Sombulula le expression u-28a fourth b to the sixth umohlulohlulwe ngo-7a to the ninth b. Indawo entle ke yokuqala ke kukuyohlulahlula le nto endaweni ngee-pieces ezincinci esinokwazi uziunderstanda kakuhle. U-28 simohlulahlula ngo-7, siyakwazi uyifumana leyo. U-28 umohlulahlula ngo-7, simphindaphinde 8, a to the fourth simohlulahlula ngo-8 to the ninth, a to the fourth simohlule ngo-a to the ninth. Siyayibhala nje le nto ngohlobo esinoqonda lula ngalo. Siphinde sibhale u-b to the sixth simohlule ngo-b, phindaphinda ngo-b to the sixth simohlule ngo-b. Xa uphindaphinda zonke ezi zinto apha uzawufumana laa nto iphaa phezulu. Xa wenza ezi sezantsi uzawufumana ezi zisezantsi phaa. Senza le nto ke ukwenzela sizoyifumana ngohlobo olula, sizoyiqonda msinya le nto. U-28 ohlulwe ngo-7 ulula because u-28 umohlulwe ngo-7 ngu-4. Sibe no-a to the fourth no-a to the ninth. Xa sinento enje ke, i-exponent ne-denominator, sine-base efanayo, so sizawuba equal to le nto a to the 4 sithabathe u-9, u-4 minus 9 izawuba ngu-negative 5, 4a to the negative 5. Emva koko senze u-b, phindaphinda ngo-b, u-6 sithathe u-1, 6 thabathe u-1 lowa uphaa ezantsi, 6 b to the 6 simohlule ngo-6 u-1 power, u-6 minus 1 uzosinika u-5. Sigqibile ke, siyisimplifayile, siyenze ngohlobo olula esinokuyiqonda ngayo. Singayenza nangolu hlobo sithi 4 phindaphinde 1 mohlulohlulwe ngo-a to a to the fifth. Iyafana le nto nale siyibhale phaa phezulu, siyiphindaphinde ngo-b to the fifth, and then loo nto izosinika u-4 b of the fifth to the fifth a to the fifth, okanye singathi 4b to the fifth. Iyafana nale besiyibhale phaa kuqala, sisimplifayile ngehlobo elula esinokuyiqonda ngalo.